Kadai, sendong ke pipiro. Hei, karigi seno, kaidongnab seno. Gas launa bane. Ash, laure de ko. Loibe sunai nai de ko. Se. Hai, she. Kaya thuno lau. Ujik thong na ba laitri bane. Hoi ima, lupa chani aremba se ai laurage ko ima. Kay dagdui ba. Yen thongba chage tobani ima. Cha he da kono yen je. Chaba tabani kaino, ahawbani kaino. Masidi. Hei, aishu chagado khara thakedana. Auctioner to oge hairo. As lo laga leira bane. Si changa si subugi loyu nai de da. Jila parishad ba masa masugi thabak si lepa hong de da. Lep tar dine. MLA oine lep ta bani. Nungai bani da. Lampak ta ngabu ma millaga jar sanadana lei da. Kay no juara mong sana bigi haribo. Era. Thaina gi jar sanabdo ningsing bai wani da. Juara ka sana biranu ko. Babo, lupa lising mga hatapiro. Kaya बहुत ठीक है Hawdong lei ru doi ba. Kari konda ano da tabak salam da jida. Kaday no piro. Natte kaidong na ba sieno ne. As, imanabagi masagi pantabagi puyeng piro. Ha, namana ba gidi masai pan thagre. Nangina kam do ba. Aigi su matam laksani keno babo. Kadi matam laksani kai. Nang matam lakpa ngai legi hairo. Nupi laitradi kaday di puro haino. Oi, apa madi leibra. Apambadi mayam lay hairub da mata yaraktubai wani. अबे साले Oi. Apa ambasingdudagi ne. Khwaidagi masak phajabim khallaga ne. Pharaga te poro. Eh, aibu nganna sora solan bigi hairaba. Oh shit! Kaday tienge babo. Ai, ai nangwanda ne sen sikim ta pibu ngam. Nangi thabak to hana tholo. Aduga ne hayeng mayang gi poyeng te oropado. Ipa hange. Adu butaba yaba waraba babo. Ay yumdaga haloida ay. Ai, yumda halakano. Halakano. Nupi porakri phau Kaya yumda बहुत halakya ठीक है Dakauba, mama lehobra. Tu, ale sini. Lao. Mama. Ai bungo kai le re. Mama na pukhi achawu wal jangkhat pagi sanpham ji mama na kanam ta khangan na kaitok piram isi kaigino Oi, kai no ne. Sien kai do re na ai bu mai pa ro koi lau lau kodro. Tangai phada dang kai rim ni ne. Ayeng matang char kan de sem ge. Ko, Mama na payak patagi. Lekai se. Development am ta leitre. kari. Boloi gi tha mari manga dang ai ri. Kai dei sien sem do ri. mama na kaitok ki basel duna sem ta bane Ai, sidi ne mi gi sen don han sing do ki doi ni. Ai gi sen don mayam che ko kan de ne. Le kai si sem doi ba. Khanga ba. Ai gi bhot chang gi sing don noi ka no khanga ba. La umpu ne, la umpu. Madu puna makto. Akoi upam tokte. Kari. Noi na natra. Ai sen tingal isa. Ha. Lei pak miam sibu changwa lising de lei de. Nong he gan ba na yum da sak hap da kai. Ai gi sidai sida koi nei nei da sur nei da chak ki no kar ba. Ai. Le kai se mo har dina. Bo le pi ba ai se sen tingang ngano. Adoi di arak ba sen do. Le kai da thada. Hauji thada ba am tang mo. Ai gi sen don chin ji hanam ta singi. Noi tang ma kana da no tok sok sok. adu edi mama su lekai sida bui ko tong tar Ha. Aduna bu hena phare ne. 아유 마 Haudo wa thok ta poyeng ting dana ba. Eh, tasalo. Chaklo. Mathang bota khangni na. Ai. Alako. kaino Kaino. साले 아유 마 Mathang bo ta khang ni ba. aw mathang Mathang bota bota khangni khangni na. Ho. Mathang bo to ni pi de kan lo. Nathaniel hayang din phal chalusira Kaidobuno? nangsu laininge cinema su yengakse Ado, sana po yarbo. ai di ma khata hobane ada Nathaniel yaudra chatpa ngamoi masi ni pismi janta Eh, kaino ne? Is, nan na ida naman ta hayablo. ado ide chalaro Oh, do dia ju salaro. Hey, ngalai. Ngai kong ta. Ai ngasi di nangi ware pam tang khang ba. aina ta ka bada kai haki balai dana
ꯇꯥꯀꯥꯎꯕꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯔꯤꯀꯣ ꯇꯥꯅꯤꯡꯉꯤꯅꯣ ꯑꯩꯅ ꯅꯉꯣꯟꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏꯁꯤ ꯀꯨꯏꯔꯕꯅꯤ ꯅꯪꯅ ꯁꯨꯝ ꯎꯂꯩ ꯄꯥꯂꯩ ꯇꯧ ꯂꯩꯔꯤꯁꯤ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣꯕ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯃꯁꯥꯗ ꯍꯪꯗ꯭ꯔꯁꯨ ꯏꯁꯥꯅ ꯈꯪꯐꯝ ꯊꯣꯛꯏ ꯀꯩꯅꯣ ꯍꯣꯏ ꯁꯤꯗ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯊꯧ ꯂꯩꯇꯦ ꯏꯊꯧ ꯂꯩꯕꯩꯅꯦ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯀꯥꯗ ꯌꯦꯠꯂꯛꯑꯒꯕꯨ ꯑꯩ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩꯒꯗ꯭ꯔꯣ ꯌꯦꯜꯂꯤꯗꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯅꯪꯅꯤꯅꯦ ꯊꯕꯛꯇꯤ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯟꯅ ꯍꯧꯈꯤꯕꯅꯤꯅꯦ ꯅꯪꯅ ꯍꯧꯔꯤꯗꯨꯅꯅꯦ ꯂꯩꯆꯤꯜꯗ ꯇꯦꯟ ꯀꯥꯞꯄ ꯁꯥꯟꯅꯕ ꯅꯪꯅ ꯄꯥꯝꯃꯤꯁꯦ ꯀꯩꯅꯣ ꯍꯥ ꯇꯥꯀꯥꯎꯕ ꯅꯪꯅ ꯄꯥꯝꯃꯤꯁꯦ ꯀꯔꯤꯅꯣꯕ ꯑꯅꯤꯜ ꯃꯥꯟꯅꯔꯨꯅ ꯃꯥꯒ ꯆꯠꯁꯤꯜꯂꯛꯑꯣ ꯍꯣꯏ ꯅꯊꯤꯕꯣꯡ ꯈꯔ ꯆꯥꯕ ꯐꯪꯉꯤꯗꯣ ꯅꯕꯨꯡꯉꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯧꯅꯤ ꯂꯧꯗꯣ ꯁꯥꯠꯇꯣꯛꯑꯗꯤ ꯅꯣꯏ ꯅꯥꯄꯥ ꯅꯆꯥꯗꯣ ꯀꯪꯁꯤ ꯁꯤꯅꯤꯅꯦ ꯑꯦ ꯏꯊꯛꯀꯤ ꯑꯍꯟꯅꯦꯅ ꯇꯧꯕꯤꯕꯅꯤ ꯅꯪ ꯍꯦ ꯂꯥꯎꯅꯦ ꯁꯦꯒꯥꯏꯅ ꯁꯤ ꯂꯥꯎꯅꯦ ꯆꯠꯂꯣ ꯆꯠꯁꯤꯁꯦ ꯃꯥꯒ ꯃꯥꯟꯅꯕ ꯍꯧꯅꯗꯦ ꯇꯦꯝꯕ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤꯗꯤ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯐꯈ꯭ꯔꯕꯖꯥꯠꯅꯤ ꯑꯗ ꯂꯨꯔꯤꯕ ꯑꯃꯅ ꯏꯁꯨꯗꯨꯒꯤ ꯑꯌꯥꯕ ꯑꯃ ꯌꯥꯎꯗꯅ ꯑꯩꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯍꯣꯏ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯉꯝꯗꯦ ꯑꯁ ꯀꯔꯤ ꯋꯥꯅꯣꯗ ꯇꯥꯗ ꯏ ꯃꯇꯨꯡꯗꯒꯤ ꯆꯥꯎꯅꯕ ꯌꯣꯛꯂꯛꯑꯒ ꯅꯁꯨꯗꯨ ꯑꯍꯜ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯋꯥ ꯐꯥꯎꯕ ꯉꯥꯛꯄ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯗꯤ ꯀꯩꯀꯥꯟꯗꯒꯤ ꯌꯣꯛꯎꯒꯦ ꯑꯍꯜ ꯂꯃꯟꯒꯤ ꯌꯥꯊꯪ ꯉꯥꯛꯄ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯃꯥꯡꯉꯩꯒꯤ ꯋꯥꯏꯟꯗꯣ ꯇꯦꯝꯕ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯃꯁꯥ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯂꯣꯏ ꯂꯩꯅꯔꯝꯃꯤꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯋꯥꯒ ꯐꯦꯟꯖꯜꯂꯨꯕ ꯌꯥꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥꯗꯨꯝꯇꯪ ꯂꯩꯖꯔꯝꯃꯗꯤ ꯐꯒꯗꯕ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤꯅꯦ ꯃꯄꯨꯛꯅꯤꯡꯀ ꯅꯨꯡꯁꯤꯍꯟꯕ ꯌꯥꯕ ꯅꯠꯇꯦꯅꯦ ꯇꯦꯝꯕ ꯇꯥꯗ ꯁꯦꯜ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯀꯥꯟꯗ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯅꯗꯤ ꯄꯨꯛ ꯊꯟꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏꯀꯣ ꯃꯃꯥꯡꯉꯩꯗ ꯏꯅꯥ ꯈꯨꯟꯕ ꯅꯣꯡꯕꯥꯟꯗ ꯂꯩꯗꯣꯏ ꯂꯥꯏꯔꯕ ꯈꯝꯕꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯂꯩꯇꯦ ꯍꯥꯏꯗꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯆꯠꯅꯗ꯭ꯔꯦꯗꯅ ꯇꯥꯗ ꯂꯥꯏꯔ ꯆꯨꯗꯠꯅꯕ ꯈꯝꯕꯗ ꯂꯩꯗꯣꯏ ꯁꯔꯨꯛ ꯏꯅꯥ ꯈꯨꯟꯕ ꯅꯣꯡꯕꯥꯟꯒꯤ ꯑꯇꯣꯝꯕꯤ ꯑꯣꯏꯖꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯇꯝꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯣꯡꯕꯥꯟ ꯈꯣꯏꯒꯨꯝꯕ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯋꯥꯅꯤꯗꯅ ꯑꯦꯔ ꯇꯥꯗ ꯇꯥꯗꯩ ꯋꯥꯁꯦ ꯑꯩꯕꯨ ꯎꯁꯤꯠꯇ ꯃꯥꯜꯂꯤꯗ ꯏꯁꯥꯅ ꯄꯥꯝꯖꯩꯗꯃꯛꯇ ꯃꯥꯡꯒꯣꯟ ꯀꯥꯔꯛꯄ ꯌꯥꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯪꯒꯦꯅ ꯂꯥꯛꯆꯕꯅꯤ ꯏꯁ ꯇꯥꯗ ꯏꯁꯨ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯏꯃꯧ ꯐꯪꯉꯔꯣꯏꯗ꯭ꯔꯥ ꯆꯥꯁꯤ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯊꯥꯡ ꯃꯥꯟꯅꯗꯕ ꯃꯤꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯕ ꯂꯦꯝꯗꯦ ꯑꯣꯏꯕꯦꯝꯃ ꯊꯥꯛ ꯃꯥꯟꯅꯕ ꯃꯤꯒ ꯂꯣꯏꯅꯕꯅꯅꯦ ꯅꯃꯥꯏ ꯈꯨꯔꯣꯏꯌꯦ ꯀꯔꯤꯕꯨ ꯐꯖꯔꯦꯗꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯄꯥꯝꯗꯦ ꯍꯥꯏ ꯏꯁꯨ ꯀꯩꯁꯨ ꯐꯖꯗꯦ ꯑꯗꯣ ꯎꯐꯛ ꯃꯥꯟꯕ ꯃꯤꯗꯗꯤ ꯏꯁꯨ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨ ꯊꯥꯖꯔꯣꯏꯅꯦ ꯍꯥꯏ ꯑꯩ ꯅꯃꯥꯡꯗꯅꯦ ꯂꯩꯄꯥꯛ ꯄꯨꯡꯖꯥꯎ ꯊꯤꯜꯂꯒꯅꯦ ꯏꯝꯐꯥꯜꯗꯒꯤ ꯏꯃꯧ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃ ꯅꯃꯥꯡꯗ ꯆꯥꯎꯅ ꯂꯨꯍꯣꯡꯒꯦ ꯑꯣ ꯑꯗꯨꯅ ꯐꯅꯤ ꯅꯈꯣꯏꯕꯨ ꯈꯪꯗꯕ ꯃꯐꯝꯗꯒꯤ ꯍꯥꯏꯔꯨꯔꯒ ꯊꯤꯕꯅ ꯐꯅꯤ ꯅꯈꯣꯏꯕꯨ ꯈꯪꯕ ꯁ꯭ꯋꯥꯏꯗꯗꯤꯅꯦ ꯀꯅꯥꯝꯇ ꯌꯥꯔꯔꯣꯏ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯆꯠꯂꯣ ꯅꯈꯣꯏ ꯄꯨꯛꯀꯥꯁꯤ ꯄꯨꯈꯣ ꯆꯠꯂꯣ ꯄꯨꯒꯦ ꯆꯥꯁꯤ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯇꯧꯁꯤ ꯁꯥꯏ ꯃꯁꯛꯁꯤꯡꯁꯤꯒ ꯏꯆꯥꯅ ꯄꯥꯝꯖꯩ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯂꯥꯛꯄꯩ ꯋꯥꯅꯤ ꯃꯤ ꯎꯁꯤꯠꯇꯕ ꯁꯥꯔꯦ ꯃꯁꯛꯁꯤꯡꯁꯤꯒ ꯅꯨꯡꯁꯤꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦꯗꯀꯣ ꯃꯤ ꯎꯁꯤꯠꯇꯕ ꯁꯥꯔꯗꯅ ꯃꯣꯏꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯃꯇꯧꯁꯦ ꯃꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯎꯁꯤꯠꯃꯟꯗꯦ ꯃꯣꯏ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯁꯤꯒꯦ ꯑꯩ ꯃꯗꯨꯏꯁꯨ ꯃꯇꯝ ꯂꯥꯛꯈꯤꯅꯤ ꯐꯔꯁꯨ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯁꯨ ꯑꯩ ꯖꯤꯂꯥ ꯄꯔꯤꯁꯠꯀꯤ ꯃꯦꯝꯕꯔꯅꯦꯕ ꯑध्यꯛෂꯅꯦꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯥꯏ ꯃꯆꯦꯠ ꯑꯃ ꯐꯥꯎꯕ ꯌꯦꯡꯗꯕ ꯑꯩ ꯌꯥꯝ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯉꯤꯗ ꯃꯣꯏꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯁꯦ ꯑꯩ ꯌꯥꯝ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯉꯨꯅꯨ ꯅꯆꯥ ꯃꯁꯛ ꯊꯤꯕ ꯄꯣꯛꯑꯒ ꯄꯥꯕꯈꯣꯏꯕꯨ ꯀꯥꯏ ꯆꯠꯅꯔꯨꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅꯔꯤꯁꯤꯕꯨ ꯑꯩ ꯅꯪ ꯀꯥꯞ ꯊꯥꯗꯧꯗꯣ ꯑꯗꯨꯝ ꯊꯥꯎ ꯈꯨꯝꯕꯗ ꯏꯀꯥꯏꯕ ꯋꯥꯅꯤ ꯉꯥ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯅꯔꯒꯦ ꯅꯣꯏ ꯄꯥꯕꯨꯡꯗ ꯍꯪꯉꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯇꯧꯔꯤꯁꯦ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯅꯔꯛꯑꯒꯦ ꯀꯩꯅꯣ ꯁꯨꯝ ꯁꯨꯛꯇꯣꯛꯅꯔꯒ ꯂꯩꯅꯔꯤꯁꯤꯕꯨ ꯑꯩ ꯁꯨꯛꯄ ꯎꯔꯗꯤ ꯍꯪꯉꯛꯑꯅꯨ ꯑꯐꯕ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯔꯣꯏ ꯑꯗꯨ ꯀꯔꯤꯕꯨ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏꯅꯣ ꯈꯪꯕꯗꯤ ꯌꯥꯏꯗꯅ ꯑꯩꯁꯨ ꯑꯣ ꯅꯪꯁꯦ ꯎꯐꯛ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯄꯥꯝꯗꯦ ꯀꯔꯤ ꯑꯩꯕꯨ ꯎꯐꯛ ꯃꯥꯜꯂꯦꯕ ꯃꯤ ꯎꯁꯤꯠꯇꯕ ꯑꯩꯕꯨ ꯎꯐꯛ ꯃꯥꯜꯂꯤ ꯒꯥꯏ ꯈꯪꯒꯅꯤꯗꯅ ꯃꯣꯏ ꯎꯐꯛꯅ ꯀꯥꯞꯍꯟꯕ ꯇꯥꯔꯦꯗꯅ ꯇꯥꯆꯧꯕꯨ ꯃꯣꯏꯅ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗ ꯄꯥꯕꯗꯤ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯨꯝꯃꯝꯒꯦ ꯑꯩ ꯃꯤꯅ ꯑꯃꯥꯟꯕ ꯍꯥꯏꯔꯛꯑꯗꯤ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯨꯝꯗꯧꯔꯤ ꯏꯆꯥ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯅꯤ ꯄꯣꯛꯄꯨ ꯃꯄꯥ ꯑꯩ ꯁꯛꯂꯧꯕ ꯑꯃꯐꯥꯎ ꯌꯥꯎꯈꯤꯗꯦ ꯀꯨꯗ꯭ꯔꯛ ꯀꯨꯗ꯭ꯔꯛ
ꯑꯩ ꯃꯤ ꯍꯥꯠꯄ ꯁꯣꯏꯕ